Hvala, kurcu, ja hvala, istina što bi radi. Imamo tu što, kazao sam što pičku. Bravo, jebim ti. Svega minutno, dakle. Opet Denis Klip. Evo me ovdje, gledaj. Pa nisam, ja sam. Alo, majmune, ej! Ej! Majmune. Boga jebo više! Te Bog dragi u pičku više! Pojde da ta Jebo, neko, Bog mi zove da budam. Bravo, ja, Ming. Ovdje u pičku lepu maternu više! Zredi me bre! Ber ti mater glupu pičku ćelanu! Aj ga malu ti jebim! Evo pred sad ću da šutam majku vam jebim! Pedaj na pičku lepu maternu više! Gdje boli vas Bog usta više? Daj opu! Što mi ne daš loptu bre? Hoću da poraca. Hoću da poraca. It happened. We don't want to play the game without no feeling. I wanted to know you. Igrajte pošteno pičke, gledaj me se pumparom, da mene ne puca. Jebo ti Bog mater. Gledaj, ja pucam lika, on mene ubija. Možeš ti mene kurac ubiti. Jade, bet. Šta toga ne ubi? Zato što me puta sljeđa čovjek, zato što na mašinu. Ajde, ide u kurac pre, gledaj, pa ja znam da je sljeđa čovjek i on. I... Gledaj, pa ne mogu da ubijem zbog glavu, crne pozor. Jebote internet u usta. Znate, nemoguće, majke. Možda stane. Znate, nemoguće, majke. Znaš šta najgore, ja digram detve šako na svom kompjuteru, ja neću po sve, brate, majke. Neću, brate, zato što laguje ovdje. Onda te zakolje, majke, ti vam, Pauno! Ja, ti bogre, brate, ne mogu zato što mene laguje previše. Taj kroz da tu bije. Uopće me kroz kuran, Bog, majke, jebe. Jade da se naslagao dvojice. Brate, zato što se glupi, to oni nemaju čist. Oni koji imaju čist, mene odbijaju. To je faza, mene tu je jedan, ne jedu dubija, ničega mora. Zato je jedan ovdje. Če mi miš? Ovaj, čitar za čitara, jebog Bog, mater u usta. Ne možeš igrat sa čitarima da gori vatra, Bog te jeb. Ja najviše volim, brate, kad igramo nas desetorica, brate, lište i bronzi. I to je to. Da ja igram neko preko interneta. To sve čiter, pička i materna. Sve čiter. Pa ajde, brate, dođi u lan, pokaži se, pičko jedna, jebem ti. Mater, usta ti jebem. Jebem ti, Allaha, usta. Brate, šta on mene preko Ivana puca, jebem ti Boga. Brate, šta ti tu, jebem ti Boga, jebem ti mater. Šta, ti sve nadatle, oš kurac. Jebem ti mater, usta, šta da me kolješ, jebem ti Boga. Jebem ti mater. Neki besmet zaječar. Kako je zaječar? Zaječar. Evo samo zadigrano šuvat, a neće. Brate, ja sam zaječaru, ima čitara, Allahovi milion. Jebem, mater. Ade, ti vamo gujo, jedna, gledaj. Jes. Rekija izlaziš. To su opet dva stana. Dobro, iskoristili su stanove. Sada samo me čuvaj. Ja sam se čuvao, je dobar ti. Meni miš sam leti, brate. Bravo. Ne daj majku im jebem usta.
Identified, yes. AUTH. Kako nije listovan, jebote, Bog. Kraj svima, svima je kraj. Kraj svima. Svima je kraj vremena. Svima je kraj. Connect. Log out. Log in. Jel je registar? Staviš ko? Kad disconnect, Bog te jebu! Dan 4 puta kontakta. Šta trebam da radim? Ej! Status, kosa, crta. Baš nik nije registrovan. Kako? Sad ga. Password je tu prepoznat. Kako Bog te jebu? Jebim li ti mrtve usta. Pičko jedna glupa. Kurca gra! Ma laže, ma ne može nas srce da gori, jebote, Bog pusta. Tako je, pa ne, da ima mane do sutra, brate, retri polade, ne može ubiti roga. Što laguje? Šta mi ne ide pesma? Čekaj, da pustim pesmu. Ajde se. Da ti jebe mamu, pičku, bre, jebe majku. Ti jebe majku, pičku. Ja njemu rekao, samo molim vas sekund. Nisi bio tu kad sam ja njemu govorio, molim te nemoj. Znači ti si bio tu ispred diskoteke sa mnom, sa Bekšom i sa Salom. Kad sam ja njemu govorio, nemoj, molim te, nemoj, molim te. Ajde, ne seri, majke. Ja sam joj govorio, molim te, nemoj, molim te, on je dalje ključao. Ja sam njega morao, brate. Znači, ipak tu je neka obaveza. On ne zna gdje, Bog. Ja, poslije opet, 1, 2 dana, opet, on telepero! On opet se propija, ja sjeku mu i drugu nogu, brate. Šta će sad, brate, nema ni nogu, ni ruku, brate, ko puže, onako. Puže. Ja, opet se dara onaj, Pero! On prilazi, puže, gori, molim, Bože, reći šta treba kaži. No nisam samo da kažem da sam vaša kuća vidio da odi gdje sam ja. Kaže čovjek, ajmo gore. Iako ga riža i pita. Ljudi, kislo mi je glava, evo da sam mogao. Postavljaj. Jebo se Isus. Jebo se Gospod Bog. Jebem ti, mater. Ja ti kako sam i stavio odvojiti. Ajde mi, Nele. Jebem ti Boga. Jebem ti Boga. Ide B, ovaj nam ide. Žur, trči B. Ide ti, ajmo na mi, proba da gubiš. Jebo te Bog. Nekad se povredio. Eto. To je zato što hoće ti preko java minga. Šta ga sad vatuješ? Ma, povređen igra. Sulejmani, jebote Sulejmani usta i svoje anke. Kako Bog te jebo? Kikovali, jebo vam Bog, mate. Radi lava, brate.